kube kuyi-president uMandela, kwakwi-AIDS, kwakho uThabo Mbeki, kwakwi-grants, kwakuZuma, kwakwi-corruption ne-rape. Kukho C.Ramaphosa, sine-lister lento ePolony ngoku neviyana. But ke ndiyambulela uC.Ramaphosa ngale nto enzileyo. Kuba ngoku abantu oko besenza into zakudala ezibhorayo, umntu xa efuna uzibulala ufike ezixhoma ngentambo okanye overdose iipilisi. Ngoku ayisekho yonke loo nto leyo. Xa ufuna uzibulala uye efrijini, uthi xa ujonga efrijini une-option ezininzi, yipoloni, yiviyana, yichicken, kuxhomekeka kuba uzibulala ngantoni. Uthi uzibulalayo ubusiva kamnandi, usitya kamnandi, utya kamnandi. Kuxhomekeka kuba noba uthenga isonka, mhlawumbi utye ngesonka ipoloni, or iviyana uyitye yodwa nje, ufe ubufuna ufe. Iindlela zokhomita i-suicide uC.Ramaphosa usiphathele zona qha into azanayo. Eqala nje uba ngupresident uza neendlela zokhomita i-suicide.